AJYCP atum pen drugs aputhak kacheroktok amei kangni. KCS Hamren havar amei pen ingdeng 47 havar Riso Nimso Rong Aje along kangsai abangphu atum mei kangni. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad, Karbi Anglong District Committee atum chepatirpi ponsi Chiti niphai 25 arni Bokajan Vidyasagar Junior College along Anti Drugs Awareness asai keseng amei kangni. Social worker Embeswar Setia pen chepahemphu pon amei along alhi sarpo aman pen Karbi Lammet Amei abidisar Barim Ingti, AJYCP KADC ameiphu Jitu Phukan, Bokajan Press Club achunbang Anand Terang lapen klembang Bishnu Lekthe atum chetongdun. Mei along non malom Bokajan LA angkang mate Bokajan rongsopi arlo kethurmi ove atum akele drugs kecho anatthu kachehung parpik ajok penang ove kimi ariso atum kanahok lapen apran kedam nang lapen ahem along anta ning kangsam kavedet asonsi theklong. Lasi lahai sai langno asai pen chepajok nangji mate chochedet nangji. Drugs lake rakhi ahormu aboi le chodet lote laso ahem ke kevir anatthusi dopo. Lapen anparta rakhi ahormu ason kedo-an hor, duma, ganja, rakhi adawai lapen rakhi injection haihui rimdunde ra kacharli ahin aphrang anatthu dunbom pen mo arnisi doctor, engineer, ACS, APS chepamandun pen methang akai kereng mesenji aphan le bor-i nangji. Athe students atum henlo kevangji akai aphan karjapji atumlo pusi chetongdun atum pen than pajirmi pon rinti. KCS Hamren havar amei pen patirpi ponsi Phre niphai 5 pen niphai 8 an Hamren Rongbong Ronghang pathu aklam along ingdeng 47 havar Riso Nimso Rong Aje kapado ponji aphan kesik kedang ponbom abirta pherangke Hundor Kro pen birta pale. Apha dengtin along adeng ketangtang atengsi Rong Aje ahut kachepate along kangsaidunji aphan kangvaitang abangphu bangphi atum pen Tirikam amei asai hem along mei nipon. Sar Mohan Singh Terang, meiphu KCS Hamren havar amei pen mei chepahemphu ponsi mei kepha alamthe Sar Sarmen Ingti, chunbang KCS Hamren havar amei pen ajok than pajirmi pon. Mei along asitin kachepate along kangsaidunji aphan adeng ketang abangphu bangphi atum chetongdunsi kachingki kachingvai padopon. Mei along Rong Aje sek asotin kachepate along ta koson pensi kangsaidun nangjima aputhak aron atang kapathik padopon. Lapen kachepate ahongjai along ko-an padopon nangjima haihui ta kangsai abangphu bangphi atum pen aron haihui kethikpon pado. Lasi ahokpet pen kachepate atum aphan kangsaidun pamera ingsamjin pen ingdeng 47 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapachun longji aphan Chiti niphai 25 arni bidi sore chepachoipon. Pusi irpolo si non kevangji Phre achiklo tarik 5 pen tarik 8 ladak Rongbong Ronghang kapathu aklam along Hamren havar amei aphan tame itum Karbi Riso Nimso Rong Aje padoponpo. Halaso kachepate ponji ason amung danglok ladak kesik kedang pon dolo, lasi itum Hamren havar amei aphan tame krung laso kachepate ponji ahut abang, krungsai abangphu aphan pini kehang. Just a meeting lo, krungsai abangphu si itum irponlo, so krungsai abangphu aphan kehang. Chethan rapet, lapen anuttin laso ladak ingdeng 27 Karbi Jutang havar amei Riso Nimso Rong Aje along kangsai abangphu bangphi atum anta nelitum bidi sore kacharjupon. Latum pen mesen mesen bidi sore nangpiponlo. Lapen ke laso pini kachetong krungsai abangphu atum an tame nelitum havar amei aphan bidi sore nangpidunlo, lapen laso bidi sore along tame itum alangtum kepu ateng pen itum ta dengponlo. Lasi laso kedengpon ateng pensi kedang kevangji ingdeng 27 Hamren Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Hamren havar amei along tame nelitum laso ateng pensi klemponpo. Laso aphansi nelitum pini amei abangke kephapon. Karbi Anglong Autonomous Council Fishery Department pen patirpi ponsi Chiti niphai 25 arni Socheng Constituency VDC Bhavan along Socheng Constituency arat aphan panongsi lang-ok aso keron. Lang-ok aso keron ajaimek along Socheng VDC Chairman Roman Pator, Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar, Richard Hanse, lapen Fishery Department pen Chatra Pator atum chetongdun. Anerlo porphai 11 apor pen Fishery Officer Chatra Pator pen ajok kachetongdun arat atum aphan lang-ok kalana nangji lapen alangteng kosonsi kapadun nangji aron haihui seke kipi pado. Seke kipi kethan kimum ajaimek padodet aphisi lang-ok aso langteng kedo bangphu bangphi atum aphan keron padoponthu. Pini kadokave lakh 2 an lang-ok aso Socheng constituency arlo prekjam bangphu bangphi atum aphan akejoi pen keron pon pusi chinidun. Local MAC mate EM Rupsing Teron sir abang avedet pusitame on behalf of itum aphansi nangparon toilo. Apotsi laso bangso ilitum homosti pining abangke 2 lakh an a-ok chili itum cheron longlo, lapen dak keron pon abangke kechengsi abangke chuning jitu community fishery kelong government pen nangpan kepi pon laso pukhri along thot keloji aphansi itum pi ponlo. Laso aphi thu abangke ilitum arong tin, PS tin along sitame don mekar le kali sita erong pen isi lason fishery do, apotsi lahei atum aphan sitame itum keron pon pachetangji aphansi itum bor-i pon. Si chorolo itum Karbi Anglong Autonomous Council ilitum a-CEM sir itum kejapon, Tuliram Ronghang sir kejapon ajoine, mate ilitum local MAC nangkebor-i pipi an ajoine, EM nangkebor-i pon ajoine, itum Socheng homosti sitame aningkanvang ason thot, pining le thot sitame labangso ok aso itum cheron longlo, lapen ning theparlo, a-local committee tin along pusitame mate ok aso kelong a-beneficiary abang pusitame labangso ok aso lodam pen pangreng pen asapso sitame alangtum vorengji avan aphan mate laso ok lana pamepo pusi ning mathalo, lapen laso ok lana pen ali longpetji aphansi neli ning thepon. Hamren rongsopi pen pherangke Hundor Kro pen nangkelo birta. Non malomso apor aphan birta mang topik sina. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipi pon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali cho-en dun-ik tha. Varsai keme lake chiklo jon throk aphan kapamat ase ke pi ponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam-ik non, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso number 6001213664 along humri-ik non. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Vangtha, vang-iktha, electronic ahormu nanglitum ador kijumhek pen longpon-ikji. Lasi apor pachetondun pen varsai keme cho-endun-ik senang. Nanglitum longpon-ikji lake fridge along a-brand LG, Samsung, Sony, Whirlpool, Haier. TV along a-brand do lake LG, Samsung, BPL, Akai. Washing machine a-brand lake Samsung, LG, Haier. Lapen ke dothulang plastic chair, table, steel lapen plywood furniture, lapen ke solar inverter ta longpon-ikji. Lasi nanglitum nanghumri-iknon Ashok Prasad Chattery, Bokolia Electronic and Electrical Akulat, Bokolia Main Market, Karbi Anglong, Assam. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Cloret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Cloret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongpi Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dhinamo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Diphu Nehru Yuva Kendra atum kapinkhat ateng pen Chiti niphai 25 arni Nura Club Sildharampur atum pen Pandit Deendayal Upadhyay amahang kethek arni katalondun birta KAT News ahem along birta pale. Nura Club akongchunbang Amar Rongpi pen Pandit Deendayal Upadhyaya alamo thihek pen Nura Club klembangphu bangphi atum aphan than pachinipon. Labangso ajaimek along alohi aman pen dihin ribang Tarun Rongpi, dihin rimbang Biren Singh Ingti lapen Nura Club klembang atum chetongdunsi mesen pen jaimek kapachunpon abirta Nura Club pachethang chunbang Thomas Terang pen pachini. Adap abirta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.